si dak pherangke abi tum bang pot alang li tumpan coro pil palo ase itum pherangke tamai itum kangni nangkok alam theke lapohelo je itum Hansek arong atuar 2022 penon 24 anang lealu kitame nilitum atuar nang kesilam pipi nitum kidam ke bang kwano ni kakostu kasiksak school sumartung kedam kwano ni kasiksak kedam ke bang kwano ni kasiksak kitame nitum han sorkar penahin thangnapta nitum han nang kilang abe nitum rongsi singwai sinitum pherangke mai ini nangkok lo kasi non amat pina bang bong amat yang sila so bangso atuar nang selam pipe pulo tenilitum rong arat kadowe turben sinitum kapek ket asai tanitum deng pontu nangkok to kasi nyalo alang litum poriborton pu amen ben kwanane bhut nitum han nang chong thuilo eta nitum pusi pidun bomlo eta men non putok ta nitum han thang akira pawe tuar kwano ni nitum ka siksak MLA MP etum nangle MDC mukut mohon toge ia mamalu sitame alang litum rong amat langwe MLA mata bangwe MDC sorbon saya tu alang litum nanta dak nitum han nakerap awe laso jok sini litum non pherangke mai ta ini nangkok lo yongsi nasona thak yongsi nanglang krang pute non kibangji MLA election hoge rong matang gulong le rong ma palu long le nili rong asar hoi pensi nili thuri ang le litum lapuan nili tum han nangelang krang apot non kibangji election na hote bangke nili tum rong isi nitum simukup sini tum ge laso camping ke bang MP MLA tum no MDC tum no ta rong mat nitum palu long le da so tuar citok dam ke dak japrayan sareli tu upanbari kilometer kethom ado nitum siksak piglo la so atuar pen lason dulu oh tuar hino dak in hamek tom puma pot bangoni pongge litum siksak piglo la kedam ke bang pini kosto pigan on amat nang simar nang pu prab no ni thomang bo bang simalang nang simar nang pu nang simar met pu te ko ni tum rat hoi ba ko thu ko tok jera putha tok dit peni tum pilong lelang sitame phun pengeni tum abom lo tani tum man nang respond pe phun mat nang deng de la pusone to pini da Japralankso Hansek arong nilitum pini pherangke kacho phapon alam thegela puhino nilitum somar kachi thondun ani wang sitame non malom ke arwe ke jang adap school ke chi thona temno te kai ke ta arwe ke jang ponilitum nilike nilitum ke dukde nilitum ke gari motor ta ave hot pen keng pen jen ten hot pen cycle pen pong ke hot mete to war sitame kaching koi pon ponang chiru phit la son sitame dolo nilitum sik sak pik ining duk pik la sinang tum prabjin pen kithe ke ding atum do ans atum sitame nilitum la Hansek arong non prabjin pen la bangso atuar nang bonai pivek nang po nitum pulo ke adona phai Hansek arong ke don pharoi si do thai mane bang so pen karbi pen la pu an no yo nitum ron adona phai bang ke la si nani tum hanang chuni ri parpik lo la penili tum tame ning hontuk pik lo non puani stame to wana ki pipide bang ke la si nili lam ke ning je ke la an vedle